Tere, mina olen Eerik, me oleme Pärnu hubis, et täna saad sina panna oma teadmised proovile, kui hästi sa tunned ära AI-ga tehtud video. Me tegime selle testi projekti raames, mille nimi on AIRI ja AIRI projekti eesmärk oli tõsta noorte teadlikkust AI võimaluste, ohtude osas ja üleüldse siis õppida, et kuidas selles pidevalt arenevas maailmas toime tulla. Meil on täna 8 erinevat videopaari. Soovitan võtta enda jaoks mingi märkmiku, telefoni, kuhu teha märkmeid ja eks siis video lõpus saad teada, kui hästi sina arvasid need videod ära. Ja iga videopaari juures me anname ka paar soovitust, kuidas sa saaksid tulevikus paremini videost ära tunda. Aga alustame. Me alustame hästi sportlikult. Kihutasid kiiresti, kas see oli päris või see oli AI, saad mõelda selle peale. Nüüd ma näitan sulle teist videot kõrvale. Üks nendest on päris, üks nendest on siis AI-ga tehtud. Nii, õige vastus on, et AI-ga on tehtud see video. Miks? Kui sa paned tähele varjusid, siis need varjud ajas muutuvad. Need ei püsi samad. Üldse ausalt öeldes tundub, et uuesti. Et päris lõpus on viimasel mehel kuskile pea kadunud. Okei, lähme nüüd edasi teise videopaari juurde. Siin me näeme meest suusatamas lume peal, mäest alla, väga ilust mäed on. Kas see on AI-ga tehtud või on see päris video? Vaatame kohe teist videot kõrvale. Eks sa saad mõelda, kumb oli AI-ga tehtud. See oli palju kodus ja see võiks ise ka olla Eestis filmi. Ja õige vastus on, see on AI-ga tehtud. Miks? Kui vaadata, kuidas suusad maapinnaga kokku puutuvad, siis need puutuvad väga stabiilselt kokku, seal ei ole mingit vibrat sees, kohe näitan teist videot kõrvale, kus on seda loogilisemat füüsikat näha. Lisaks siin liigub lumi kuidagi väga julgelt ka ettepoole, kuigi loogika on see, et ta peaks liikuma ju tahapoole ja lihtsalt, et näidata neid erinevusid, siis ma näitan korraks teist näidet kõrvale. Siit on näha, kuidas suusad vibreerivad sõites ja kogu lumi liigub suusataja selja taha. Liigume edasi kolmanda näiteni, peale sport on ikka kõht tühi, ehk siis vaatame natuke toiduvideost. Tundub igale sisuäratav, kas see on AI või on see päris video. Vaatame teist kohe kõrvale. Ja õige vastus on, et AI-ga on tehtud see video. Miks? Kui mina algul vaatasin videot, siis võiks arvata, et väga sujuvalt sööb. Liiga osav on selles, aga tegelikult tuleb välja ka see, et see tasapind, kus ta toitu võtab, ei liigu üldse. Kuna see on vedelik, siis tegelikult see peaks liikuma. No nii, kuidas te siiamaani läinud on? Kommentaarides märku anda. Nüüd me liigume edasi 4. videopaari juurde, milleks on silmad. See on, ütleme, asi, milles AI on praeguseks päris hea. Kui anda talle üks väike detail, millele ta peab keskenduma, saate mõelda, kas see oli AI-ga tehtud video või siis see on AI-ga tehtud video. Ma pean tunnistama, et see on need 2 videot, kus mina algul näiteks vahet teha ei osanud. Eks see päris raske.
võib-olla aru saada, kumb on AI-ga tehtud, aga AI-ga on tehtud. See ehk siis see teine näide. Miks? Natukene kui jälgida inimese näonahka, võrreldes eelmise videoga, kuidas see ütleme, liigub rohkem, on selline kuidagi loomulikum, siin tundub, et ainult üks spetsiifiline või on nagu ainult silma juures olevad lihased liiguvad, aga tegelikult silmi liigutades liigub kogu nägu. Nii, ja nüüd jätkame 5. videopaariga. Ja me läheme edasi väga talviselt. See on selles suhtes huvitav video, et kui video on AI-klubis, see on palju raskem aru saada, kas see on päris või on see AI-ga tehtud. Nii et paras pähkel. See oli esimene video ja nüüd tuleb teine video. Nii mõelge korra, pange kirja, kumb on AI-ga tehtud, kes esimene või teine video. Õige vastus on see teine video. Miks? Ma arvan, et see on üks lihtsamini arvatavaid näiteid. Inimene lihtsalt kaab lune siis ära, tundub selline imelik. Nii et ma loodan, et te saite selle õigesti. Ja nüüd me liigume edasi 6. videopaari juurde. Kõik me oleme kartuleid üles võtnud, vaatame, kas see tundub päris või tundub see AI-ga tehtud. Ja kõrval on nüüd üks teistmoodi kartuli ülesvõtmise video, kus on kaasatud robotit. Kumb on AI-ga tehtud? Õige vastus, see teine video. Ehk siis robot on küll hästi tubli, aga see kahjuks ei ole päris. Miks? Kõige paremini saab aru nüüd, kui ta võtab selle esimese kartuli ja kuidagi ilmub talle kätte, et ta tegelikult ei ole päris õige või loogiline. Nii, ja nüüd 7. videopaar, et natuke nunnumeetri tõuseks. Meil on siin näitena koer ja väike laps. See oli esimene video näide, vaatame nüüd teist. Kumb nendest oli nüüd AI-ga tehtud? Ja AI-ga oli tehtud see video. Miks? Kui nüüd vaadata koera selga, siis see lainetab palju tugevamalt kui lihtsalt, muidu lihased töötaksid. Ja ma ei oska päris kommenteerida, et kui laps kukub, kas ta päris sellist nägu teeb, võib-olla tal on natuke teine reaktsioon, aga see oli igatahes AI-ga tehtud video. Ja me tuleme nüüd 8. ehk siis viimase videopaari juurde. Lõpetame ikka video ja päeva väikse tähistamisega. Kas see on AI-ga tehtud või on see päris video? Samamoodi, natuke aeglastatud video teeb kohe arvamise palju raskemaks. Ja kohe kõrvale on nüüd teine näide. No nii, nüüd te olete natuke üles soojenenud eelmise 7 näitega. Vaatame, kas te viimase arvasite ära. Ja viimane AI-ga tehtud video. Selles teoriinis on see. Miks? Kõige lihtsam viis, kuidas aru saada, vaadata tegelikult, mis inimeste ekraanidel toimub. Ja seal toimub palju erinevaid asju ja midagi muud kui see, mis laval toimub. Ehk siis see on üks näide, mis ära annab, aga samas kui jälgida inimeste käeliikumisi, kuidas lõpus jäävad käed seisma näiteks, siis see tundub ka pigem ebatõenäoline. Aga meil on viktoriin tehtud. Anna kommentaarides märku, kuidas läks, mitte õigesti said. Ja anna märki, millest võiks järgmiseid AI teemalisi videosid teha. Tervist, minu nimi on Aare. Täna me räägime AIR projektist sellest, mida me täpselt seal tegime ja mis tulemusteni me seal jõudsime. Esimene asi on see, et me viisime läbi noortega fookusgrupi intervjuud nii Eestis, Küprosel kui Kreekal.
peamised asjad, mis noored, mida me nendest fookusgrupi intervjuudest õppisime, on see, et nii-öelda see tehisintellekt või AI on noorte igapäevaelus juba niikuinii olemas. Seda kasutatakse nii info otsimiseks, ideede arendamiseks, tõlkimiseks, igasugustes piltide ja video töötlemiseks, koolitööd otse loomulikult ja kõike muud. Samas, noored jagavad samamoodi ka muret, et AI kasutamisel on omad probleemsed kui ka eetilised kohad. Ebatäpne info, liitne sõltuvus sellest, mis infot tehisintellekt välja annab. Samamoodi on murekoht tegelikult päris paljudel noortel privaatsus ja kuidas need andmed levivad. Samamoodi see pool, et see nii-öelda kallutatus, et kas see info on neutraalne või see on millegi poole kallutatud. Päris paljud noored tõid ka välja selle, et nii-öelda selline deepfake ehk siis süvavõltsingud on teema ja raske on eristada võltsi ja päris. Ja seda saite juba testida meie eelnevas viktoriinis. Projekti tulemusena ja nende fookusgruppide ja erinevate materjalide läbitöötamisena tegelikult me jõudsime päris mitmetele soovitusteni. Mida me soovitame, kui te kasutate AI? Et ta oleks tugi, mitte ei asendaks. Ehk siis mõtle ja otsusta siiski ise. Teine asi, kontrolli alatine jagamist. Keelemudelid võivad eksida ja levitada võib-olla informatsiooni, mis ei ole faktipõhine ega õige. Kaitse oma andmeid. Ära sisesta enda isiklikke andmeid või siis küsi kuidagi umbisikuliselt ning ära enda väga sellist personaalset datat või andmeid jaga. 4. punkt. Mõtle ise. Keelemudelitest tulev info saab olla küll lähtepunkt, millest sa saad alustada, aga see ei asenda seda, et sa pead ise läbi mõtlema selle poole, kuidas selle infoga või sellega, mida keelemudelid genereerivad, edasi toimetada. Samamoodi märka sellist kallutatust. Küsi, kes seda soovitab või keda see info võiks kahjustada ja nii edasi, nii edasi. Ning viimane 6. punkt, ole aus. Tunnista või märgi ära, et kui sa kasutad erinevaid keelemudeleid, et mingid asjad on keelemudelite tehtud. Jah, see sisend võib olla nii-öelda sinu sisend, aga see väljund on keelemudelite oma. Et rohkem seda infot teada saada, siis projekti lõpus meil on välja töötatud tegelikult selline interaktiivne käsiraamat, kus sa saad erinevaid viktoriine ja küsimusi teha, kus sa saad natukene lugeda infot erinevate teemade kohta, mis kõik puudutavad seda tehisintellekti kasutamist ja just eetilist kasutamist. Ning samuti noorsootöötajatele on meil olemas väike juhendmaterjal, kuidas teha tööd noortega just nimelt tehisintellekti teemadel. Need lingid leiad siit alt video kommentaarid.